رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Kwezi watukufu wa Komori, mafundi wangu, wababa hangu, wadzadze hangu, wanashe hangu, hauka nyontsi pia mrisomesa ngamrisomao. E direct nifanyao yinu, c'est la première fois nimwonesao nize ndrongoo zinyu pvanu, ili mdjuwe ya ukana pvanu karitsutsabuha. Ngamwonesoni baadhwi ya ndrongoo, nandzo mdjuwe ukana pvanu, e mbwana yinu karitsutsabuha, kabla ya handise mahadisi hangu kwezi watukufu. Haizo ndo mtosani ze ntosa za kiislamu, وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Usiku ele fudjari la Assoumani Azali ladja hunu ladja lamba ngelidjo lifanye conférence ya uka ngwandzo ye matadjiri yalo harumwa ulemengu yadje yasaidiye ndo usiku unu. Tsamba ndami hau ndaye, usiku unu tsikozo mndru. Usiku unu tsitwa gazi. Usiku unu baada pvanu rende hundrwadji riremwa lamanda. Rende pvo ambassade, ndami ne mwanama Omar Mirali, na Hadji Mbaye Swalihi na wandru. Rende hindrwadji hunu, rende rika utwe gazi, e yatrende ndami na Bolt, na Hassan négociateur o wakati uwo, ngo fundi Mbaye no wandru wadunga pvo waka ukoza. Ndo usiku ya mwando nakoza, natwa gazi, hasibabu ne mbwana yinu. Nyi wandru mtezao ne mbwana yinu. Ela foto la pvili ndali. Tsamba Fakiri wa Jamdadabi, ngwandzo yafanye coûte que coûte, yaniuwe hasibabu ndo usiku unu. Usiku unu tsikada mi na Mbaye Tambwe, uparadhwiya u na mwanama Hashimu, yala Mnungu, nde ratrende pvanu, na mwanamshe hatru upara Fahamia, na mwanamshe hatru upara Fatima Usufi. Rende rika utsaha e sirikali pour la première fois rambwa wadja. Usiku unu tsena, eze ndrongoo zarihundra pvanu, Mngu waye na mmone, eza kaziridjiliya. Indo usiku baada Hamada Gazi waulwa hafu, ndo usiku handani, ele jeshi, randzi pvanu Fakiri wa Jamdadabi, nge prêt haina zofanya, no ili yantowe roho. Na mmone. N'est pas autorisé dans l'ambassade. De toute manière, s'ils veulent pas vous laisser rentrer, ils ont le droit. Ça, c'est un droit. C'est comme Ngammonao. Usiku wo Hashimu ndo urongoa mwanashe wangu Mnungu ya Mahame. Eza djiri pvanu ezindji. O wakati mwanashe watru Dhwiya, mdjulwa le dzina la Mbaye Tambwe, tsuwo, ngammonao, hahobola le bawa. Namwangaliye randzi, ndje mmone eke mwishi yangasina utungu wa wandru watsabuhao, au warenga we mbwana yinu, uka pvanu karifanyi bêtise pvanu. Ngamsindiho, ba ngapvo ndrongoo zindji za muhimu yabidi nimwambiyeni zo usiku wa leo pvanu. Ok, ok, attends, attends, attends. Écoute, monsieur. Oui. Là, il faut que vous sachiez que nous... J'ai compris. Oui, oui. Donc maintenant, vous nous laissez devant l'ambassade. On fait la dictature. Et vous venez ici. Intsi nde ya muhimu inu. E video ya muhimu nakandza nimwoneseni kwezi watukufu, nde video yadunga pvanu tsa inu. Inu, leo nde handani nimwonesao niyo video inu. Sha ngami prêt nimwoneseni yo. Tsa inu, namwangaliye pvanu. Amwona video iyo. Namwangaliye ndro bo Faruk, mwana wa Radhi. Namwone ze risque razirenga hasibabu nde mbwana inu. Na mwone eze ndrongoo zidjiriyo pvanu. Wo nde mwana Mahadji Mbaye, woyi ndami, woyi ndami, e mwanama Bakari, woyi Barufu ya Kazale Gora, woyi nde mwanama Ahmed Ali Kari. Tsikandza nimwoneseni eze risque za hatwari pvoko rizirenge hasibabu ne mbwana inu. Yapvo mndru udjoka udjambe ngwandzo yatsehe, ngariziya o magari, ritunde o wandru wariuliliwa wananyasi. Ngamwonao yapvo. Namwone namna wadjo djuwa uripvondesa yapvo, rife yapvo. Ngamwonao, ndrongoo wa mada zinu, pvadje pvake wandru wadofanya sinema na unafiki. Uwo hadjo djuwa uripvondesa yapvo, rife yapvo. Ya balali gari. Halafu leo ngotsuka udja uhundre wandru wadje wadofanya sinema na utsabuha. Apvo nge apvo emahadisi yahangu namwishiye ndro ze ndrongoo nizambao pvanu leo. Namwishiye ndro eze ndrongoo nandzo nizambe pvanu leo. Ba mi tsido zamba daima, Faruku. Sha leo tsikusudi nimrongozeni. O wandru wanu namwaone ndro, o wendji wanu waka Komori, wapvoha ze voti, wasampanyiwa, wadja Farantsa. Wanadamu mwaonao wanu, tsa wanu. O wasaya waisa waredjei Komori, o wasaya ngwao pvanu. Namwangaliye ndro ze ndrongoo nimwambiyaoni pvanu leo, ba mi ndja paro mwambiyani zo. Wakati mbwana inu yandisa, apvo tsimwonesa ne usiku nakoza handani, no usiku Fakri yatsongeza, engenge na nafasi ya ulipva mndru yadji yanrehitswa, ngudjo zifanya sibabu ndo usiku unu. Tsimwonesa ne video ila ya djokari ulawa pvala rifu. Zinu mimi ndo ukoza ndziha, zinu, mzionao pvanu, ureshi Arabu, tsambiye mwanama Ibrahimu, rizifanya, rende harumwa efeti ya CGE, piya ridénoncer eze ndrongoo Azali yazifanyao harumwa entsi yahatru. Woyi mi kandza mumdiwazi, na mdo na ndo baba ni zinu tarehi shele, eke itsoka rifu haraka, sha mdo djuwa. Weya Aminu Swefu na Azali. Ngono Aminu Swefu randzo usiku yaka ministre des Affaires étrangères. Tsu. Hata apvasa entsi yahatru irora, hadjuwa hatrawo. E madjarima yanu, e wandzo yavumbuwe voti, e wandzo yambe ngena sentiment. O wandzo yavumbuwe voti na sentiment, basi nangali zinu randzi. Enga mwana mzungu woyi. Woyi nde porte-parole wahe France Insoumise, wa Jean-Luc Mélenchon. Yo uparwa Alexis Corbière. E bwana wu. Wo tsimana naye. Tsimana naye na pvana ka mwandzani wangu hasibabu ndeze habari zahatru. O wandru wadungu wamba pvanu siasa tsi ulapviza. Mimi hata nadjuwa ndise mbwana inu, zinu ndeze ndrongoo nadiso zifanya handani. Signature yangu tsa inu pvanu. Ndo wana banderole wanu, mi tsorenga encre direct tsizandzi wana ndrongoo wanu piya. Zinu piya mimi ndo ukozifanya, e signature yangu tsa yo yapvo Fakhruddin. Yapvo tsikandza nimwambiyeni hindri. Pvanu sisi karitsutsabuha, ngamwonao, eze banderole izo piya mimi nde nakauzifanya. Juzurul Qamar, la lil jaraim, shabi Juzurul Qamar piya, mi uzifanya, randzo mwandoni. Yapvo embwana inu kapvatsi udjuka hudja yadje yambe, pvanu ndrongoo tsi ulapviza, wanu wadjo ufanya djao. Wanu wazungu. Apvo mi nde urongowo, niwaonese ze taabu zarihundra. Emi zo djani djaru maparti ya Farantsa nirende napvo ngami ne ntsi yahangu. Tsiprofite pvanu tsende tsika warongoza tsa wao, no ili nionese eze taabu zirihundrao pvatru. Wao wandru wahe France Insoumise. Apvo nge pvatsi kandza nambe hindri kwezi watukufu. Ele foto linu, nyi wandru mtezao, na mdjo unisamihi nyi weni, eba Mnyezi Mungu djaaliya ike nge mbepvoni, ele foto linu tsi kaulila. Tsi himi harumwa métro, tsondo dangu sha pvontsi pour la première fois. Na tsuka ushinda hata tsika uona haya ndziani. Usiku mwanashe wangu yahafa tsi lili ndrorondro. Fundi wangu yahafa tsi lili ndrorondro. E yadunga nde bwana we. Nguna mnye udjandja kinge harumwa ze rehema za Mnyezi Mungu. Haina mndru isilamu, Mkomori, yaone ze ndrongo zahundra almarhumu woyi, e namna yatsambaziwa pvanu. Haina mndru isilamu yaona zinu, yatsudjuha, yatsurenga hamu yahe ntsi yahatru, yauka linu jeshi, linu tsi kafiri, we tsi dhwalimu sha we mwananyasi, yatsukambia wandru ka, kedja tsuka ndjemeke mfanye namna iyo. We Salim Nasoro, rahmatullahi alayhi, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Owaona zinu zahundre mwananyasi we pvanu. Emndru yaone ze ndrongo zahundre mwananyasi woyi, wallahi billahi tsi himi harumwa métro dja undja kaushinda hwenda. Eyo kati naone le foto linu. Inde acte ya jarima, hata usiku wa madagazo yafa ndja sikiti he namna iyo. Sha apvo, e message nandzo nimbesheni, apvo raha ndjandisa. Haizo tsikandza nimwambieni hindri. Usiku inu pvo ratwe gazi na mangale matso, mndru nge amamna shinu, usiku unu. Wenenda raulwa wanamba ngarifao paka mpakani. Usiku unu. No ili riwana. Yapvo nyi wandru mwakaule ze amini, yauka paka riundrana na daula haki, pia mwende zanyu, mrira ntsi wararu na wane, marahaba mendji. Almuradi sisi karina urudi, emiadi raira ngosoni mwa Mnyezi Mungu. Wanu wontsi pia wakahudja. Inu ngiyo hama de hedji. Haina mndru ahundru isho wakautsaha. Owakandza walole, walola. Owakandza walolwa, walolwa. Owakandza wadjulwa, wadjulwa. Owakandza wadjewa ni kwamba hindru no warudi. Pia haina mndru afanye e zabani hahe zalingana naye. Singa siya kwa tabasa. Apvo nge, ngarimwambia woni pvanu yaukana. Watsidje mndru pvanu adja teze daye nasi. Watsidje mndru pvanu adja teze daye nasi, ba ngasi pvanu, rende risome mbapvi raombwa risome. Rende hata ridjihundru ngaritrao poto na ufanya hazi pvoko karidja djushindo zifanya. Sha ritawakali Mngu rizifanye, no ritsifirwa, no ritsihibe, no ritsishiriki, ngamwona bo Faruku. Mi mndru yakaulazimu ike ngamsomeswe dini ya Mnyezi Mungu, au ngami aéroport ngamoneswe mbapvi nasoma, au ngamfanyo hazi izo nasoma. Zintsi ya zina zisoma. Sha zintsi edi tsikaoneswe djuka tsende tsiremwa nifili yapvo, apvo tswa milioni beto yapvo tsifu. No tsende nifanye hazi, harumwa le shirika ilo ngammonao. Apvo nge apvo izo nakaudja pvanu ndje nimwambieni usiku wa leo, bo watukufu, mwanama Faruku, mwanama Arafat, ngweni, haina mndru ulo yapvo udjo kandza participer, ngudjo participer, sha ngambe urisala ya mwando pvanu. Enyi wandru wa siasa, mwandra mwarengwa, mwangamiziwa, mwaulwawa. Eze listi zaho wandru waulwawa hafa pia tsa zinu pvanu, ngaminizo pvanu. Owafungwa, neze ntsu wafungwa pia tsa zinu pvanu. E mwanama mtukufu Abana hanere yazo pvanu. Tsa zinu, haina uzitsaho mi umwere yazo. Ezi listi zaho wandru wanu pia ini yafungwa, ne yaulwawa. Apvo nge apvo, tsikandza nimtrineni ushahidi ya ezi riziki nazirenga, owadungu wamba, tsoka harumwa ebwabwabwa, tsoka harumwa djau, tsoka harumwa djau. Tsifanya ndrongo mbili tsa zinu, woko zinu, haina mndru yaziona, ngudjo amba pvanu ndinu pvwa iyo. Sha zinu tsikauzifanya, baanda ndizo naziona, no wanama, izo pvoko nde zadjiri. Namwone, namwone pvanu. Inde mana Fakiri wa Jamdada biya kauniyenga. Namwangalie. Ngamwonao hau. Ngamwonao riziki hama ndizo hau. Wo Fakiri wa Shamdadabi, uwo ndami. Yo baanda ya wa Hamada Gazo. Ngamwonao Fakiri, tsola nge hula, majeshi wa wakaudja wandziye yapvo. Ngamwisha izo nambiya majeshi, tsamba wanu wauwe mwana mahafu. Namwangalie. Ila, eni yatsuona ila, yatsukubali, bahi inu, inu ya nyumeni ye indru djinu. Wandru wadungo udja pvanu, wedjao teta uka pvanu ngaritsabuhao, inu juzi inu. Amwangaliye, izo nambiao ukana, owashenzi riwatsahao wanu, wanu wauwa wandru wafu. Amwangaliye. Namwangaliye. Woyi Hadji Mbaye, woyi Bakari, woyi Ndami, woyi Roger. Woyi Bakari. Woyi Barufu. Namwangaliye. Ngamwona weze risque izo, izo ridjo djuwa upvondesiwa yapvo rife. Ritso kari pvondesiwa yapvo haye usele gari yapvo, ari warifu yapvo. Wode mwana mame Dalikar. Halafu lelo, ngaritowawo ze roho zahatru fidiye namna inu, hasibabu ndo wananyasi waralwa hitswa, djeri wone, wandru wadja ndo riteza pvanu. Apvo nge apvo tsikandza nandise le suala la mwando, lahe mahadisi yahangu pvanu, kwezi watukufu. Enyi wandru mwandra mwafungwa Komori. Mwadja pvo ntsi dju pvanu, mwamba ngamdayiliya wanu waulwa wahafa ne ze voti mwapvo hazo, zinu piya. Tsikandza nimwiseni suala, haswa nda wanu walo pvanu. Haswa nda wanu walo pvanu. Amwisoni suala, ngamdjo ukubali mrinike bilan ya ze ndrongoo mwazifanya? Ngamdjo ukubali mrinike bilan yahe ze ndrongoo mwazifanya kwezi watukufu? Namrambiye eka ngamdjo uka radhi, msubuti, mrinike. Bilan ya ze ndrongoo mwazifanya randzi mwadja pvo ntsi dju pvanu. E mwanadamu weyo usiku yaka upashiya tsidjo kana, weyi mengoni mtsidjo ndo mdiwaza, ba nyi wa Komori nyi udiwaza haraka. Weyi mengoni mwa wandru warotse ntsi iyo. Oye, bwana oye. Aminu Swefu weyi mengoni mwa wandru warotse ntsi iyo, bo nyinyi nganyi hama nganyi na Alzheimer. Apvo tsikandza nimwambiyeni hindri. Apvasa nde nandiswe mahadisi yahangu, sha tsikandza nimtoeleni ithibati ya ukana pvanu karitsuteza, karitsutsabuha. Wanu wandru wariulili wananyasi wahafa, wafanya madjarima, warihibiya. Ele suala la mwando tsikandza djena bekana e CNT, e Front Commun, hayina mndru yamba ngu wanu na Azali, e Shababi Mkombozi, mdzadze mwendza irumbi. Nganyi prêt mrifanyie bilan, hayina wandru wadjo waonese zi hazi wazifanya za ukweli za uka wandza Azali yalawe. Nyi wandru mwasome sharia. Nganyi prêt mfanye bilan mdjuwe mana Azali yalo yapvata apvasa. Ngapvo mndru djo subuti yadje yarambiye kana hatowe ze mali yakanazo. Hapashiya hende hayina pvahanu yabidi yende yashitaki 100%. Hasibabu nde mbwana inu. Ngapvo udjo towa ithibati. Leo tsimwenesani video mbili za hatwari. Tsimwenesani video mbili za hatwari wekayao. Ika ulazimu ike rifumwa, au ripvondeswa rifu. Ndjo kana pvanu karitsutsehe ketsi dja pvanu ngamrongoo. Watsina ze mali, watsina wakati, watsina eze menaces ne zidwa. Enyi ini. Ma opposants. Ngapvo mndru djo dja pvanu, au mdja pvanu, mparo au Quai d'Orsay, enda kentsi urilinde ba ngarangalao za Guinée randzi. Enda kentsi urilinde ba pvanu ngarandzo rangaliye za Burkina Faso randzi. Enda kentsi, nyontsi piya mdja pvanu, mdja mhantswa pvahanu, mlala, mruwe, mdo ishiliya Macron, siku yatsoka handza yatowe Azali. She mwendza akili hadjuwa ukana wekana utowa Azali, ba Azali lindele daba. Ndo haurepvo, kwa hayina zidjo hambilwa ngudjo zifanya. Yapvo kana utowa Azali yanike mndru mwendza mbaro. Eze ndrongoo izo mrumilwa ni Macron, o wana hanyu, no wanashe wanyu, wamba no. Wakombowa ze ntsi zahawo, pvanu nganyi pvanu ngapvutsuko ulala no djuha, no linde Mfarantsa yadje yamnikeni. Ngamwambiyoni dje, pvoko, iyo ngedjo djuwa unikote ya sheri, sha wani mi ndjala ha horudi. Edje ya pvili, baanda namuzisani, Shababi Mkombozi. Yatrendelwa ni Abdallah. E mdzadze mwendza irumbi. Uwo niko mwona hunu uwe zetuni no wadzadze wadunga hunu wa wana we bwana. E yadunga pvono. Nde Front Commun ne CNT. Ngamdjo ushinda mprésenter pvanu. Ndje mwambe izo mwafanya, hasibabu nde mbwana inu za uka kweli mfanye ze ndrongoo zinu mtowe Azali, au mdja pvanu mnike ze laissez-passer, ne ze ndini d'asile, ne ma réfugiés, mdja mkantsi pvanu ngamlindao siku. Ntsoba apvasa ngamina besoin yao, ama entraîneur, ngamlindao ya entraîneur, yatowe joueur, yatiye joueur mndru adji. Inde shari waswilisha pvanu lelo. Shenge pvo madja pvanu. Apvo nge apvo lelo mndru atsila umu Azali, uka Azali kadja ustahi bo Barwani, kadja ustahi bo Mamadu, kadja ustahi bo Ashirafi, kadja ustahi bo Hassan Ahmad, kadja ustahi bo Elarifu, kadja ustahi bo Karihila. Mtsambe uka Azali kadja stehi sharia bo Yusufu Muhammad bwana. Parce que Azali kadja djo mstehi na ukani kamtsudji stehi randzi. Mwishiya, kamtsudji stehi randzi. Parce que nge nyinyi ngamsikini wa Komori. Ngamdji stehi yo bahi mdjo elewa na randzi. Bo maître mzimba, bo nyontsi piya. Ngamwandzo Azali ya mstehini ndapvo mwarenda. Ndapvo mwafanya mwandzo Azali ya mstehini. Pvoko izo tsi paro mwambiya ni randzi hale ya ukana, wendji, ngwambiyo Azali ya uka, ngwadjo wambiye Mfarantsa. Wala okwaelewana, haina mna kartasi, haina bêtise mwaifanya yapvo. Wanoke utowa Azali, wangwadjo udji bwana, wao kwatsu shindo wafikiana watowa shefu, wao djau djau, wao djau djau. Effectivement. Kamna ukubali mwambe ngamsikini ya wentsi inu mkubali mndru mdzima ya mtrendeni. Bo Mwinyi Baraka, bo Mahamudu, bo Jimmy, bo Shafiu, bo SMS. Kamna ukubali mwatowa mndru mdzima, mwabaki samiana wa twano dingoni. E mndru mdzima we hani kwa délai. Izo tsi zambo usiku Mamadu ya pvwetwa ukana ngoni kwa délai. On va vite là. Ngasi en retard, rire mwa 3-0, riulili, warifungi, warihibi, warimboha zipvoteza ma président, mmenye wa référendum, zéro izo piya, Mamadou, tu n'as pas le temps de jouer, temps normal, pvanu ngasi harumwa arrêt de jeu, pvanu ngasi harumwa arrêt de jeu, nge bidi obale, vitesse supérieure, bo Azali, bo Mamadou. Apvo yapvo re, udjo kana retard ngaridjo msundzusa. E kiasi, e mahala rawaswili pvanu. E udjo kana retard ngaridjo msundzusa. Baba Nuri sari ile mbele ya pvanu. Mwono kana tsa ila, tsi mwone sari video pvanu pour la première fois. Zila video pvoko zila. O wandru wafanya, o wandru wahele bange na tukwa mada zila. No tsirenge risque. Na yo ke djaziya ya ukana, ndjafanya discours za khitwabu. نحن نرجو الأمم المتحدة وحقوق الإنسان, rifanya wana discours, tsifanya ze barua. Rende harumwa ze manif, rifanye mapano, rifanye ze ndrongo zo zontsi piya. Ridja wakati narende rawatsahe omo loteli, narende rawatsahe omo aéroport, narende rawatsahe haina mahala ni pvokodo waliyo. Rende wakati ramba ngarendao randjiya nena, ridjo mparisa ngaridjo muwaya fe. Karidja waparisa, tsa ila pvala djuka zimwende siwa, ritwa gazi, riremwa matraki, riremwa lamanda, halafu hodja niwone mndru ngu tezo nasi pvanu, mndru yambe nwa sitiri. Eke ngami dami na ubunjiliyo niri elewana ruwafikiana ndrongo, ngwendo wa détourner untaru madjali, bahi ngamdjo dja pvanu ndje nimwambiyeni. Ya uka, eke ngamwandzo Azali ya mstehini, première chose, il faut que vous vous respectez. Lelo tsi parisa habari, apvo ngwadjo amba uzitowa zinu ziparisa ndahupvi. Parisa habari za ukana, Barwani hatowa condition. Awandzi habari wa haisinya ya ukana kartsu enda harumwa voti ba Azali kadjaridjibu. Nge apvo ngaridazao rikentsi, ba Azali kadjaridjibu. Ilo suala. Ngaridazao rikentsi, ba Azali kadjaridjibu. Au si ufanya. E udjo kamba Azali kadjaridjibu. Yapvo ngaridjo ramtsahe sisi. E udjo kamba Azali kadjaridjibu ne e date ikurubia. Yapvo ngarimdrosheyao Azali. Ngodjuwe Barwani mimi irenge fikira nuhambiyao. Ni mwanashe waho, mwana mshe waho, mwana waho. Wena Azali nilo mtiti mdru ishiye Barwani. Ngerenge fikira hangu apvasa. Djuha upare kenga wena wananyuho mdru harumwe bwana, uduka na Yusuf Hamadi bwana, na haina mdru ndawe yapvo. Mpare ambassadeur de France. Mwambiye ukana, kapvatsi mdru yakauzela uka Ali Bongo ngudjo tolwa namna ila, bahi nge ngapvo suspect ya ukana, ye mdru yafanye coup d'État Gabon, ola hapangwa. Na iyo ngamwambiyo ninyi ma opposants. Ya uka, attention, ngapvo rumeur za uka Fakiri wa Jamra Dabi, no wandru wazingiza Azali, ngwandzo ike pvala ngwa sauver wo yentsi, wadje warenge warudi, watsimbe zembi Azali yazifanyao, ngamumlahoni. Ngamumlahoni mtsudjo sha uka Usufa Idjihadi hauwa Azali, hawatowa Azali harenge, Usufa Idjihadi nde ya sauver yentsi. Ba nyinyi mana ifu nyinyi. Fakiri wa Jamra Dabi na Kiki, haina mdru kotsodja pvanu yo dja efwariya, ukana unike ba ngono wala kwatsu elewana, ono wala djau djau, uka iri unike ba mdjo wa sauver. O wandru wangu wadjo Farantsa pvanu djau hadisi, mniko fikiri kana wandru katsiko dja wandru djarora wa basi. E mashisho katsuka upasuha inu tswandza ridjuwe renseignement. E bwana hatru inu. Apvo nge apvo tsikandza rimwambiyeni hindri. Kaya pvo mdru djila djamfi, Maudu Fakiri, au Kiki, au Sufia Idjihadi, yadje yarudi yarenge ntsi yahatru iyo pvapvo. Apvo bo Barwani, kapvatsi mdru yadjwandza aswandami. Kapvatsi daba, au mlevi, au tswi, au mdjufumo, ulo Komori, utsudjuwa uka mi nga myengo Azali, daye ne mafudjari wa mzingiza. Kodjo amba mndru mwendza akili. Yapvo, ndjadjo handza Azali yakena muo, nge yadjambe nguro se voti hata iyo. She ika tsamba ntsu handza Azali yarese voti. Ngamna kentsi nilale, nimwone yerenga yenike mwana hena zila pia. Bo Barwani. Yusufa Muhammad bwana. Hau yapvo bo namba Azali ze conditions tsa zinu. Azali kadjadjibu ze conditions zahangu. Eka nyinyi wandru waume. Namdjuhe mwendo ambassade mwende mwambe kana, uramba rende harumwa voti. Mais va dire à Azali d'accepter les conditions. Yo nde suala nimwambiao ni eka kweli, pvanu ngamsikiniao entsi ya Komori. Eka ngamsikiniao entsi ya Komori, nyi wandru mwamba karitsuandza rende harumwa voti. Wala mi ntsutsaha nende harumwa voti. Wallah, mi ntsutsaha nende harumwa voti. Tsidjandza ika Azali isa hafu, au rimuwa hafu hale nayi. Ndjadjwandza nende harumwa voti. Sha iyo kena uziya uka nikentsi, uka ntsuandza nende harumwa voti, nikentsi ndo angala Azali. Bo maopoza. Eka kamtsuandza nende harumwa voti. Ngena mdjuhe tout de suite. Nganyina parti zilo na mapesa, nganyina mapesa. Ngena mdjuhe ya pvapvasa pvasa inu. Na mdébarque ambassade iho, mwende mwambie ambassadeur. C'est bien, riki mwambie kana. Tu sais, tu nous as dit de participer aux élections. Tu nous as dit de participer à ces espèces des élections mascarades. Mais qu'est-ce que tu nous garantis ? Qu'est-ce que tu aurais dit à Azali aussi ? Yo ndiyo nadjwandza bo Barwani, bo Yusufi Muhammad bwana, bo Mahamudu, bo hayina mndru amba ngusikini yo ntsi yahatru. Na mdébarque ambassade iyo mwende mwamwambie ba nyi yo ndo wandru wamba communauté internationale nyitso ndo na uwo basi. Halafu bo Mamadu, ndawe na Hassan Ahmadi, na Ashirafi, na Ilarifu, no wananyaho wamdungane yapvo nyontsi pia djimi shafio. Na mtsahe rendez-vous mdungane djawe ka kweli ngamsikiniao Komori. Parce que Azali kana mdjuwa umwazani. Eze ntsi za ulemenguni kazina djuwa umwazani. Eke mwamba nyi opposition. Hayina pvahanu kapvo chef. Mdja mkaza gouvernement mbili. Ngamwandzo pia msistehini. Ngamwandzo pia mdrongozeni ya mnikeni valeur. Basi eka kweli ngamwambo kweli bo Mamadu. Débarque. Ba mi me usiku natsahe rendez-vous. Ho Assemblée nationale, wandru wadungana, mtsana hata kana dhwahiri, déjà rinongwa ni député apvo, hili aka uronese mafuko pia, ne namna ya Assemblée nationale ya Paris yaheya. Basi pvaho djuha. Ayi, pvanu karitsuandza zinu ngo, randzi randzi sembwa na inu, randzi French, udja Gare de Lyon, udja République, hayina pvahanu rilio. Karambe namna ridjo towa Azali restaurant manif, ayi, karina udja uzamba pvanu, bo fundi fa karina udja uzamba pvanu. Pvanu karidjo uzamba da. Tsa inu hata leo, kapvatsi yafanya madzi. Ah, pvanu ka, ndrongoo za muoni, ndrongoo za muoni hindri. Leo, Barwani hamba hatowa barua ya uka karitsuenda harumwa voti pvatsina mwafikiano. E inu huwafikiana ndawe na owandru, au mdjo wafikiana ya ukana karitsuenda ukarenda ngwa wakati la wandzihe barua. Apvo ufanya nayi bo Barwani, eke kudjala ho wananyaho, upveha barua mandi yo huisinyi. Djafara basi pvahe, afanya twabiya za kishenzi pvahe. Parce que we mndru wandzo urume ntsi leo ngwendo warenge papier en tête. Utriche feuille. Yaka ulazimu ike ulo ni yo nde dhwamana wahanyu, wende wandzihe barua pvao, wambe eze ndrongoo yazifanya zo tsi djau. Non. Non. Vous nous faites honte. Ngamdonesa uhaya. Ngamdonesa uhaya. Hayina ndrongoo wandru wandzo wazifanye wandru hadisi randzi. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر وأمرهم شورى بينهم. Mushawara. Consultation, karidja elewana, karidja elewana, karidja elewana. Ah, risari elewana. Ngarendao. E ngarendao dje, karitsuhenda. Nge apvo ngarifanyao pvo ritsuhenda. Yo nde namna wandru walo na akili wadjuwao izo wandzao wasikini ya wandru. Ndopvi ulo pvanu yarenga risque hama nda zinu na zirenga pvanu pvasa. Eka tsi nda mi na mdru dja barufu na media likari na wana. Ndopvi ulo yasubuti yafanye zinu na zifanya zinu pvanu. Katsi. Katsi. Wandru wadunga wamba kana ngwawe iho, ngwawe iho, ngwawe iho. Na mdje mwone zinu pvanu. Tsidjo pvondesiwa, au niremwa mzinga pvala nife. Ezo ndrongoo na zirenda zila pvanu. Fulelo ndje nambe wandru wadjamba ngwao wanao, inu CNT, inu Front Commun, ngasi mwoni, ngena mfanya zindrongoo zatru mwoni. Sha karina udjo wamba karifanya ndrongoo za mwoni, mbira pvala ni mndru enda sisedza, mndru amba kapvuka udja msitiriwo, mdjisitiri rantsi. Na mdja mndru nese bira, ya hizi lazima zifanya bo Mamadu, bo Mwinyi Baraka. Eka tsi ndo hutsukana, ni mndru ngulindo, e Mfarantsa avuziye sifflet, enda arenge zidi ngosi. Na mrambi, eze ntsi mwenda mwashitaki, e madjarima ya Azali. Na mrambi eze lettre mwazipvesheya, e makungumanyo ya ulemenguni. Na mrambi eze ntsi mwenda mwaziona. Na mrambi eze mali mwazitowa. No ili rivuke. Nyontsi piya, 90% yaho wandru walo Farantsa pvanu, Ngwalindao Emmanuel Macron yavuzie sifflet, hama mndru entraîneur wa majori, heya wewe, duba wewe, heya wewe, duba wewe. Tsi bure o wandru hanyu wadjuha wenda wangara Azali. Tsi bure. Woko wadjokana twama ya uka, emndru handru ngwadjo musa tsi hale pvanu ngapvo ndrongo kadha na kadha na kadha. Kapvatsi ndrongo mwazifanya za lazima, ndrongo zinu wabidi mzifanye. Halafu leo ngamdjo mfanye connerie catastrophique hama nda yinu ya uka kweli. Baruani ngo décider upvehe barua. Watsina uka ulishawiri wananyu wontsi pia mwafikiana. Ngapvo wandzo mwende, ngapvo wandzo mtsende. Apvo izo ikhtilafati dakhili. Halafu kodo wandzihe barua upvehe. Watsina mwafikiano waho wananyu. Pvahe wa ipvahe yadje yakope feuille, ndo yadje yatirishe feuille, pvahe nde yapvehe barua yahe pvahe kama wide dhwamana. Non. Non. Halafu ngamwandzo mdirume nyinyi. Ngamwandzo mdirume. Tsimwambiani ukana, tsikahamba ngamdjo tsindzwa. Tsende harumwa ambassade ya Arabie Saoudite mimi. Tsiduwana na mndru tsimnike barua tsimwonese le gari langu mana lilio, mwana mamkwabala wa shini. Para Abdurahimu, Mnyezi Mungu kutso mlipvana. Yo ndo wakati wala wende watsindza, wao kwa dotse hawao, ema Saoudien, harumwa utiba nayi. Tsiwakabili. Ngapvo, ridjo katsi mwendeswa ne shofera wala pvala, enga ya usele gari lahe pvala, djo kari mwendesa pvala. Enamna yariwona ridjipanga, pvo kwadjo kana mbese karidjo mtowe roho. Riremwa matraki, ritwa gazi, izo pia ziri hundru pvanu, sha izo mndru zitsatsazi. Na apvo izo après randzi habari wara, fwari ya rafanya izo pia, ngari hezao, ngari shandjao vitesse supérieure. Tsena mndru adaza wandru wa ulili wa wafu pia, wandru warende hazi rewe, wandru watolwa mhazini, wandru wahibiwa, karitsina madji, karitsina mwenje. Mndru yadjelelo, si ngarandzo voti basi. Voti basi. Epvanu ukada uba wakati ra ulwa rahafa, ndo amba indru tsona mana. Mkadahu. Lelo idjoka udja ina mndru yadjambe kana ngwandzo, mi mwatru ngwandzo risikini. Ezinu ndo bi mwanadamu yadjona, ndo kwa mada zinu, yake kalila, au yake kamba ukana ashe. Untsi ubinadamu unu, na mdjuwe baba nu, emndru yarendeze twabia zinu, enge nyinyi maopoza. Bo CNT, bo Front Commun, enge zinu pia. Enge le foto linu basi mtsolibali ya mwambe kana, woyi kadjaka harumwa nkodo, kadjaka uwana na wandru, hatsuenda hende hare mwe namna inu, ulo hafuwe namna inu. Basi inu iyo, itsodjo tsongeza, mwamba, bahi, basi. Ele foto linu ilo basi, Azali atsodjo ona ukali ni criminel. Linu, ele foto linu basi twabia zinu. Daye no washenzi, no wana haramu, ne zembwa, ne maburunku, warende twabia zinu, mwanadamu woyi. Mwanadamu woyi, orendwa zinu. Sha Mnyezi Mungu djina ile ikenge harumwa mbepvo. Owenyi, marohemu woyi, mtsikena harara. Bawe yakandza ziye wandru watsiwe mndru hafu. Woyi, ala wayambe tsi djao. Woyi ala wayambe tsi djao. Haulwa hafu. Ele shawiri, bafundi mbaye tsa unizise ele shawiri yapvo. Ndjadjwandza nende harumwa voti. Tsidjwandza ike iwu Azali auri mfungu, daye no wandru wahe wanu ngwao prison. Ritrahilwa, rihibiwa, rabwa ndrabo. Djeli za kweli ngamumniko ne bila. Ritrahilwa, rihibiwa, rabwa ndrabo. Yapvo sha ribakisha hindru basi. Ndo utsanganyiha, ngariso Komori, kana ngarendao Beit Salam. E udjenda trahise izo za sha wakati iyo tsidjo kati ruwana na wandru ngarendao rahafe. Sha tsi wandru waili na wandru wararu. Wako baingi wapvirana na Azali na Fakiri na ndopvi kana uwarambuwa. Yo nde ya mwando. Karitsufanya iyo. Ngena mdji haina mndru yatowe mba hindru pvanu rikaze pvanu. Eza dunga apvo kamdjo ndo zidjuwa, eka bainge, tsi mpaka nitso ende mimi, ba pvanu eze mali rahibiwa zo, raliliwa zo. Izo mi ndjaparo renga dhwamana uka mi ndo nafanye djao. Ndjaparo ambia mndru amnike ze mali yende rafanye djao mimi. Sha wo wandru wakwamba ngwadjuwa wo wandru, ngwaona majeshi, ngwaona wandru wadjo wasitso pareni, ngwadjo fanya djao. Watso ndo renge mapesa wenda zao. Shele. Yapvo oliho nde bêtise mwairenda inu lelo. Nyi wandru mwamba ngamwano na Azali. Na mtsanganyihe randzi. Eka kweli ngamsikini ya wentsi. Na mtsanganyihe randzi ronekana wanu ngasina maopoza waono na Azali. Bo tsi ya Azali, tsi nde ambassadeur de France, kapvatsi mndru udjo mstehini. E udjo isha uka nganyina gouvernement mbili, nganyina CNT, nganyina Front Commun élargi, nganyina CNT ya saya, nganyina djau, kapvatsi mwanadamu ulo na akili udjo mstehini. Na izo, ngamdjidhuru yo wanyi, hauka wandru kwatsu kodjo mwambiani yaukana. Wala eka Azali alawa kapvadjo djiri guerre civile. Yusufa Djihadi ngudjo hambia namna iyo kiki adjambia wanu yaukana utsinike wala ba wala hata uyelewana hata mba shefu. Ne Mfarantsa, iyo ndizo namba mkinizi ki adjala hangu, o député Amada ngamdjo udjo para pvanu, haina udjo kandza ya shitariki pvanu, yambe za hahe fikra. E Mfarantsa, Allah, ya jouer, ngu jouer, jeu ya hatwari swafi. Pvanu wodo wabidi rihunike, enda tsanganywa nanyu. Adja para we itsena. Wodo wabidi rihunike, enda tsanganywa nanyu. Tsulilia, ba ngamwandzo nangaliye ze problème zilo Guinée randzi. Ngamwandzo nangaliye ze problème zilo Mali randzi. Ngamwandzo nangaliye ze problème izo, undinde bapvo ngamdjo upara, ngodjo dja hunu. Farantsa harende wadjomba hatru no wababa hatru cinéma namna iyo. Wadaza wakantsi. Wadaza wakantsi bo Wakomori. Na mtsanganyihe randzi, rionekana ngasina maopposants, baba la Sénégal, wala wendji hule raha nasi. Sha pvo walona hamu ne ntsi yahawo wakubali ukana uritrende bo Ousmane Sonko. Ula tsi docteur, ngapvo wandru walona doctorat, ngapvo ma professeur, ngapvo ma ingénieur, ngapvo ma, izo pia. Sha watsauwa Ousmane Sonko. Trende bo mwana. Zabari, ngawe harumwa bwana. Udjitowa fidia. Ngawe mrahafu. Apvo tsola hala waida fasi wa isha yo mafitsi. Enyi nyi zabari mtso kubali batowa mndru mdzima. E zabari mtso andza wanyi utsoreche. Paka Mwinyi Baraka, paka Mamadu, paka Hasana Hamadi, paka Ashirafi, paka djau, paka djau, paka ndani. Pvanu uno hayi wa mdjiliano. Apvo ngiya pvo tsikandza nambe e ndrongo ya mwando ya wandru wandzo ntsi. Nge lazimu wandru wawafikiane. Riwafikiana ukana wende shefu hatru. Apvo ndo uribaliyo. Kapvatsi na haramu ulo na droit ya utriche ya hamba ndrongo ya tswambi. Pvala razida, izo ndrongo ya zamba zila. Zila mimi, tsidjo mnika haki. Sha, kedjabidi ya zambe namna ili. Apvo haka maladroit. Haka maladroit, swafi ho kaende, ye chef wa protocole, adjo démissionner nge yambe izo yafikiri. Hau yanikwa idhini nge yambe. Sha hoka ngorumishiho wandru wende wambe makaulu ya madala bo razida apvo utimsi. Apvo Yusuf Mohamed bwana. Ibidi yapvire, yende yaone shefu wahe, Mohamed Ali Swalihi. Yatowe noti hama nde noti yalawa leo. Sha pvahe kadja djuhenda, hata wao wadjimana hata kwatsuelewana, ngapvo hazi weka bora. Ele suala tsa linu pvanu bo Baruani, ndaono o wandru wamba kamtsuenda harumwa voti. Mimi ndjadjo andza nende harumwa voti. Sha epvo ritsuhenda ibidi rifanye, apvo eke karitsuhenda, e ndrongo ya mwando ni hwambiyao, ngandzao, nyi wandru mwamba kamtsuandza nende harumwa voti, ba Azali kadja kubali. Ngena mwende mwaone o wandru wapvulwa wadje wamwambiyeni. Na mdjuhe apvasa mwende wa ambassade, mwende mwatsahe ula ye mwambiyani ukana, moi je vois que la meilleure solution démocratique, c'est de participer à des élections. Ngena mdjuhe mwende mwaone ambassadeur wu, bo Sufa Mohamed bwana, bo Baruani, bo Mahamudu, bo haina mndru wa Kongo ambo, karitsuenda harumwa ze voti. Vous avez raison. Parce que kapvatsi garantie, c'est vrai. Mais vous n'allez pas rester comme ça, laisser Azali passer le pouvoir à son fils. Ça va pas la tête. Vous allez vous laisser comme ça, après tout ce que vous avez vu. Et lui laisser comme ça passer, karitsu historique, on ne lui reconnaît même pas. Karitsu mwaza, karitsu djwa, djwa, djwa. Là, on est malade si on fait des bêtises comme ça. Ça, c'est des conneries. Non. Si vous n'allez pas, il faut faire quelque chose, quand même. Mais je vais pas vous suivre. Je vous suis après 5 ans. Vous êtes où ? Je pourrai jamais rentrer chez moi. Je suis prêt à mourir ici, de ne plus retourner aux Comores à cause de ce combat. Je vous dis, j'ai pleuré trois fois. Ce sont les trois fois que j'ai beaucoup souffert. Usiku nafiwa ni mwanashe wangu Zainuddin, no usiku nafiwa ni zuki wangu Abu Ahmed yafa harumwa Samsung, no usiku naone le foto la Salim Nassoro linu, usiku mutru na Faiswali wa ulao. Tsi Faiswali, nde le foto linu, bo Faruku. Ele foto linu, linu tsilili hata, tsi limbile ya shuma, dja utolo ya bontsi, wallah. Ele foto linu bona liwona, wa Rabbul Kaaba. Linu, ndo liwona. Leo ngapvo occasion ya utowa Azali, wandru wadjuwa ufanya bêtise. Inu tsi voti. Unu mwango wa ukana nira mtsahe. Unu mwango wa ukana nira mtsahe. Tsi uka pvweke tsamba Azali n'est pas mon président, hadja hakaza voti, ntsushinda nafanya ndrongo. Kamtsuandza mtowe mapesa. Kamtsudjisacrifier ngo walo pvondze wadjo msaidiani. Sha pvo ngamwamtso mtso mtritso baki namna ilo ndo angaliana. Non. Ngarendo ra mtsahe harumwa ndrongo zirwadji. Yapvo, ngamwandzo ritsende, izo ndizo radjo zandza. Karidja djo andza ke yapvo nge hadja rise voti. Ngena mwende mwaone o wandru walo ndaye, ngena mtowe ze mali. Mdjuwe mwambiye ulemengu. E inu communauté internationale nda ibi mwini nda widje yapvo. Yo aminiso efwa irenge nyi wandru mlio yapvo ngamfikiri yo, wo Dol Kamali wona na Fazwili ne Matswi ne Malaba ya wa udo watuka wamba ndrongo. Wo aminiso efu, ya hibe ze mali ya tawa enda zahe. Na, ngammonao, e mwanamshe wangu woyi. Fatima, e mwanamshe wangu woyi. Hafu 2020, ndjadjuwa hadja. Oyi nde mwanamshe wangu Zainuddin hafu. Ndjadjuwa na djaru mwele tangala. Shemedji wangu hafu juzi. Ndjadjuwa na hadja. Yapvo ntsuteza, na pvo tsudjodjuwa ufwariya, djapvo rauzisiwa. Pvanu tsambwa daza ba ngodjo nikwa djau, tsambwa daza ba ngaridjo fanya djau, tsambwa daza ba ngodjo samihilwa, tsambwa dja daza, daza. Wallah. Izo nambilwa so. She zambwa zidjiri nge tso djiri. Apvo nge apvo kamwambiyoni. Mohamed Ali Soilihi, e madji ya hundre nkomi. Wandru wahunika dhwamana, djuwa urongowe. Djuwa urongowe wambe izo rifanyao. Eka kutsina ndrazi, urambiye, ritsahe mndru mndru udjo wambe namna bidi rifanye. Haya, ngapvo dju buha wandru, ngapvo dju wambe kwafanya ma droit de réponse na meli yotsi ndo mi niliyo. Mi ngamrongozo owa Komori, wadungo unishiliya pvanu efikira yahangu. Bo fa ngarida harumwa voti za bari nda harumwa voti. Bo fa karitsonda harumwa voti za bari tsonda harumwa voti. Ndjadjo andza nda harumwa voti. Eze dalili tsa zinu mziono pvanu, ya uka owandru wanu, enamna rapvaya inu, ende ratsaha owandru wanu, apvo mwendza nkili nguyelewa, ewe iza bari ya Kazamasi, ke za bari ya djitsatsa ze namna inu, zinu twabiya za kishenzi, za kina haramu, ralawa rizifanye, harumwa wandru wariuliliwa na nyasi. Tsa inu pvanu, ridjo karire mwani magari pvanu rifu, ridjo kari mwendesiwa pvanu. Kammonao. Yo ngari forcé yo, yarambiye mahala Azali yaliyo, daye na Dhul Kamal. Ngammonao, enamna rendjo gari niyo ritsundjiyao. Enamna renda raziya le gari ilo yapvo. Iyo ridjo kari pvondesiwa yapvo rifu, ridjo kari fungwa yapvo, ngammonao twabiya madisi. Pare, renda raiziya enamna iyo. Apvo mbuzi tsa iyo yandjiyao. Paka warambiya emahala Azali yaliyo, eloteli yaliyo. Ngamwona wandru waziya gari namna iyo. Yo ridjo karifiya apvo, ngami nde nalibaliya wandru wafanya namna ila, tsidjo ka ngwadjo ni wamisi djo wapvondese. Ni wapvondese ni tao, watsidjo ni watsifu. No mmono, eze ndrongo razifanya zila. Apvo iyo nde ndrongo ya mwando nambao, owandru wamba rende harumwa voti. Apvo yao malaba, eka wamba rende harumwa voti, wandru kwadjadjipanga. She zo fanya izo, izo ngedjo lazimu wandru wazihadisi, eka tsi wanafiki, washenzi, wana haramu, mapede. Haya, owamba ritsende. Haina wandru na wafanye zahao. Karitsuhenda, nge apvo ngamdazo mdale mndru amba karitsuhenda ba Azali kadjaridjibu. Ah, c'est bête de faire comme ça. Vraiment, c'est bête le fait de décider qu'on ne participe pas et on ne fait rien. Vous ne participez pas à ces élections puisqu'ils sont déjà corrompus avant tout. Ou ça serait aussi des mascarades électorales. Mais qu'est-ce qu'il faut faire ? Il faut proposer. Donc là maintenant, je vous invite à vous diriger immédiatement, immédiatement aux dirigeants français et aux communautés internationales. Eka kweli nyi wandru msikiniao entsi iyo. Ngamdjo urambiya, ele bela fundi mbaye tsu, rirengana, heureusement, uwo mndru shujaa, wa twani. Tsirengana naye yapvo. Pvo wamba kwadja kubali. Nge tsi riziswa voti Mnyezi Mngu ngudjo kana, bo faha, au djo ka we mwidzi utsa wawe, bo faha udjo ka linda bano utsa wawe, bo faha djau djau. Sha haina mndru ngeno pvahanu ya kutsa hwe joro yona, awe ina feintes, awe yo dribble ndro, awe yena vitesse, awe ye djau djau, na ni mndru bisi bana wasa ngudjo fanya, we ngudjo fanya maîtrise de balle, we ngudjo calmer jeu. Tsirengana na fundi mbaye uwo. Sha eka ngena haki ngamdjo mnika yo leo. Ngamdjo mwambiye kama Mamadou kadjashinda yarandziza ndziza, parce que sisi rika umnika yaritrendeye, ha connaissance, ha moyens financiers, yapvo eka kadjariwaswilisha, wakati uhisa, apvo ngaridjo changer, ko mimi tsi joueur ya tele, tsi heza mndru adjitsamba trende wo, trende yapvo. Tsidunga hunu ne mashababi wanilapvisa hata basi. Sha mi tsika udunga ha carnet d'adresse, tsika udunga ha mndru ulo na maarifa, tsika udunga ha mndru mndru hazi ulo na expérience, tsika udunga ha mndru ulo na mapesa. Eka izo kazina ubuha, apvo ngodjo ndja bafuni, wandje mndru adji. Izo kapvo wandru watabi hawo, apvo kapvadjo djuwa wandru pvanu, apvasa wadjo wafanye direct, wambe ngwadjo wanidjibu, je m'en fous. Je m'en fous. Ezangu mimi Azali ngudjuo ngamdjuo, yakana eka tsi mparisa tsidjo muwa yafe, mi. Eka tsi mparisa tsidjo muwa yafe, wallah. Apvo izo ngudjuo. Nge apvo ngamtsuka wazamba mndru idjo kaudja apvo dje idjo amba ngedjo ifanye bêtise. Djuwa bo baruani, ndaono wandru wamba ritsenda harumwa voti, ranyi mlo Farantsa, ranyi mlo Komori, mtsole mndro ze, zoro bo kume za hanyu mzi, hamndru amba kana karitsuenda, karitsuenda. Na mdjo mfanya ndrongo bo udjo amba ngwendo apvo ngena pvahaya zipanga ho. Eka tsi daba la madzi, djishenzi, djina haramu, djinafiki. Eka amba ngwendo harumwa voti apvo, apvo ngena izo ndrongo ya djipanga. Parce que eka kadja djipanga, apvo ilo tswi. Ilo tswi la safari ni la daba le itso udjuwa. Eke mndru adjuwa mana bago ndo harumwa voti. Azali raidja uwa wandru ahibi, lelo ahibi. Mndru yambe ngukabili Azali harumwa voti, pvatsina udjipanga, pvatsina udjinika pouvoir ya ukana, wallahi billahi ngapvadjo ulawa roho, hangu ngedjo ulawa ude Azali, au mdzadze wahe, au mndru mshe wahe, au mwana wahe, e safari lelo ngapvo mndru Azali, e roho yahe idjo ulawa dje hapva iswali na mutwi. Ngamina garantie tsa zinu pvoko zinu keke zafanya, entsi iyo ngerikiyo. Entsi iyo ngerikiyo. Eke mndru hamba ngondo harumwa voti. Enda shinda nena Azali yapvasa kadja djipanga, apvo ilo daba la djishenzi. Apvo wakati yo mitsora ntsa Azali, ngambese ngamdjo panga madji mwendo sifu Azali, natsahe le djishenzi ilo. Elidjo kamba ndo harumwa, eza itsi danu matswi ye malaba yanu ya rondolwao ni Azali, ye marobo ne mapopote. Ngamvumbuo mwanadamu dju hamba ngondo ya kabili Azali yapvasa harumwa voti. Kadja djipanga na pourcentage. Sha ngu lindo cinéma. Ishele bo Mwinyi Baraka, ishele bo Assoumani Saadi, ishele bo haina mndru yamba ngwandzo ndo harumwa voti. Na mlilinde eka bese mitswela na gara Azali ri mndeni hitsongo wakati ila ni mlawe pvapvo. Nyi wandru mwamba ngamdjo harumwa voti. Mwamba ukana e udjo réclamer yapvo. Eka kadja hundra, hamba ngudjo fungwa mahakume. Mdjuwa ukana eze bêtises izo udjiro CENI, eze ordinateur izo, de makiyesi, de le jeshi libali yao zindru izo. Iyo le mahala ushenzi no una haramu upvira, ngeno radio. Ngeno radio, watsuka udja wado wambe zindru apvo, na yanu mafanko wa ya majuji, ya wababa wandzo wahise nayi. Yadungo wamba ri Cour suprême na Cour constitutionnelle, wadungo upvaya dje mabundi neze nkihiro, udja wamba ngwalisa wandru amini. Na wo ngwatsuko udjuwa kwamba ngwatsuko ufanya ushenzi na una haramu. Izo ndizo nimwambia nyi mwamba ngamwendo harumwa voti. Halafu nyi mwamba kamtsuhenda. Eka ngamwandzo mtsoda za mlale namna iyi. Kartsenda basi, kaributeo basi. Apvo iyo nda ila mkomori ya kwamba ukana mndru kaduzimbiza puhu madzi. Ba puhu. Eka ulihesi za madzi ngelidjo ulali yele lido umba unyumani lido djidjusa no djuwamba ngudjo djibiwa. Eka kamdjena ngudjo djibiwa naye, aisa nguli wandru wake kwende. Swanga nyina nkini ngamwendo mwambohe, pvo mwatsutowa wa mali, pvo mtsona jitihadi. Swanga mwendo, mdjuhe mdje, harumwa ye ambassade iyo, mwambe, enda mbiye Azali, ba hamba rende harumwa voti, ngena mbiye Azali, ya signé pvanu, riparo wandru wanu wadje, ele jeshi ngelidjo ndjia pvanu kadha. Djuha bo ambassadeur wa Farantsa, na mdjuhe mwende Kenya, na mdjuhe mwende, ezinu mbayi za gouvernement za ndrabo za mavwara zinu, iyo nde hazi yabidi waifanye. Uka apvo izo ndrabo, apvo hontwe parce que ambassadeur Mkomori, Mfarantsa ulo Paris, ulo Komori, ngurumwani mna Azali madzi ya ukaya yadje, ya dora mbia rende harumwa voti na pvadjwa uka Azali ngondo yahibe, sha katsushinda yarinika garantie ndzima. Yapvo, ambassadeur wenge bidiyo tout de suite. Yende yarongoze Azali. Be ambassadeur ulo Komori, wodo ko urume ntsi iyo. Sha ngapvo matru ya dungo djena kabala udo harumao. Wodo urume ntsi iyo. Ambassadeur wo izo atwambia Azali ngudjo fanya. Ba Azali ba inga amba yatsindze mndru mshe wahe ne Mfarantsa, Azali ngudjo zifanya. Yapvo una mwende mwaone ambassadeur wambe kana, kwamba kwandzo rende harumwa voti, ngarudjo ka upura harumwa mission pvanu. Ngenda mbiye Azali yadjibu zinu, o wadjeni wanu wadje pvanu, djeri hadisi la sina orange. Iyo nde condition bo Barwani, ulo Komori yabidi uifanye, dawe da Usman Mohamed bwana. Ngamhambio bo fundi wangu, mwandzani wangu, zuki wangu, niko ustehi, niko uhandza, niko uheshimu, ba nga mongoni mwa wandru warahafu walo pvontsi dju yapvo Yusuf Mohamed bwana. Diwaza ndrongo za revu za ukana ngodjo ziya voti. Utsiyo djara ze voti zidjarewa, udjo dja udjo ulwa wapvo hufudja Nasurdini, ulwa wapvo hufudja djo wananyasi wa ulwa wa hafa yapvo, bo Yusuf Mohamed bwana. Ziya ndrongo za uziya voti, bo ngawe na akili, we tsi daba, we tsi tswi, djuwa upare Barwani, djuwa upare haina mndru pvoko katswamini Azali, mdungane, mwende pvo ambassade yapvo, mwambe kana ngarandzo rihuone dharuri. Wala ura mbari nda harumwa voti, sha pvasa ngaruhwambiyao, montsi mbili, ndraru, nne, ntsanu. Ngozidunga kutsuzidunga, ngenda mbio kana Azali nde hara. Ina mna wambe nda harumwa voti, wangu djo wambe kana, non, je leur dis d'aller, de participer dans des élections, c'est, qui est démocrate. Non. Si tu ne dis pas, tu es hypocrite et que tu joues le jeu d'Azali Assoumani. Et c'est honteux, un ambassadeur français qui soit dans les ordres d'un putschiste criminel sanguinaire qui s'appelle Azali Assoumani. C'est honteux, monsieur l'ambassadeur. Si vous êtes sincère, si vous êtes sérieux, si vous êtes quelqu'un de bien, comme tu as proposé à l'opposition de participer aux élections présidentielles, vous avez aussi l'obligation de dire à Azali de respecter, de répondre aux demandes, aux préalables, aux conditions qui sont posées par les collègues de l'opposition. Voilà un homme de droit. Voilà un homme qui réfléchit. Mais vous n'allez pas dire participer simplement aux élections sans garantir. Et s'il y a quelqu'un qui ose participer, Ça, je sais très bien que ça dérange le criminel Azali Assoumani. Attention, vous ne comprenez pas Azali jusqu'aujourd'hui. Eka tsidjuwa uka, ila nde seni yahe malaba yala. Wallahi, seni ngiyo na mndru ndo Gérard, wo Mtsudjini, wo ulala pvanu, wo djao. Harika mndru ndo Said Mze, wo Msalimani, yo ulala pvanu, wo nde yakada ina djaza, waka udjo waswilisha pvanu. E udjo fa tsena, bo djaza, bo Gérard. E udjo fa tsena, tsi djaza, bo Said, pvala ndo Said ndopvi. Said Mze, o Salimani. E udjo fa nda nyinyi ndo mwabaki nyinyi. E safara lelo mtsifikiri uka pvala wandru kwatsuka, Maître Mahamudu hata wende sa shomoni, tsisa tsi ndo alhamdulillah. E safara lelo inu, na mtera hanu wana hanyu, basi narimwambia oni pvanu. Wallah. Nyi wandru mwadja mwarondolwa apvo, mwenda mwahantsiwa e mapopote ne ze statue, o seni, nyi wababa nyinyi. Bo harimia, harimia ufungu, are mwana, e yalole mwana, ho para dja kila pvani, ari ngudjo yake président. Mndru mnika uka hundru direct ze voti. Bo harimia, ha? Ubishiye urende mdzadze muhtarama wa sheo. Ngarilaisao amini, na nyi wababa mkase ze kofia. Za mabakuli zo mdjo mdru amba, ngamlawo, ya ukana, ngamdjo stehi sharia. Nyi matswi. Azali ngudjo yale amini uka ngustehi sharia. Eka mtsuona uka kongena ndrongoo za muhimu, wo ngunyaliyo miswahafu, wona izo pia. Yo le shangamiza fundi Twahiri ngamzidjuwa sha nyi kama tamwambeza kweli. Fundi Twahiri hadja harengwa dharura yamba yende yahe yapvo uraro mswahafu uwo. Hauka ye pacte ya Firauna na Namrudha ya husu sihri, ndeke mndru ngushiriki ngurendo madhambi madziro. Fundi Twahiri hamba. Nekena izo narenda sheza lelo. Ntsina usubuti nihe yapvo nirare mswahafu. Yo nde namna plus ngo ndo contre ya izo Mnyezi Mngu yadja nizo plus yo uhubulia. No ili yadjo uhure mme ya mzimba pale. Fundi Twahiri harengwa ni kirizi yapvo, hakaudja ilali, hakaudja imbaliye. Apvasa hadja hunu hadja rondo wa mdopvi, hadja iwa djamba nge mufti kayini bahana ye. Enge ngapvo mufti pvo ntsi dju yapvo, eze twabia zidjiriyo pvwa Shemiri, uwo. Eze twabia zidjiriyo pvwa Shemiri. Mhindi ntsutwa warondo landa hupvi, ntsutwa mshenzi ya landa hupvi, para Shemiri. Wandru waume kwatsule, waholiyo ndo wazade walo yapvo warenga wemvinyo ne lebange. Waparo kamotso mwahaya, na nono, wado wana umwe wado rilapviza pvanu. Sha pvasa haina tasira djwa ngaritsungo hwelele ya mndru mshe nda ano mvinyo na bange wadja pvanu, wadja wanyiya wandru, wanyaliya wandru pvanu. Yo nde mvinyo ihuziwao Moroni yapvo pvwa Shemiri, bo makabwi, bo mafundi, bo maulama, bo makhatibu. Yo nde mvinyo ilo yapvo, inosoao yapvo. Wo nde mndru ustahilwa pvo ntsi dju yapvo Shemiri, uhuze mvinyo. Hangamizo wana hanyu piya, no wanashe hanyu, no wanashe hanyu. Hata wadzadze hanyu wavura ule. Ngofikiri ndo pvitsu kadi nde azine mndru mdzadze. Pvoko katsushinda hwenda. Bo, unike mbadala we yapvo. Bo, unike be manyo. Ndjashinda na djuwa pvo nalala. Wendo wa mundru ya dubu harumwa ngoma mundru djidjusa no djiwamba. Ngotsuona mawalevi. Ngotsuona mawalevi. Ra wadzadze, ra wabo piya. Djana tsiwono tsiyo tsidji ulanda hupvi Faridi. Faridi ho bangwa kuni. Haraka na shuhuli ntsadjeni. Enge mmone ze twabia na kauziona wazade wa ili tsawo yapvo. Ola ndopvi, imabambi sengi yo pvanu. Na muhimeni mweneseni. Twabia hamada zinu. Izo kweli wanu kwa daza urudu amba ngarilindao. Entsi yangamia. Tsainu, mfikiri kana ngiyo pvanu. Ah, inu lelo ngammonao. Linu gari hari la Sonelec, ha? Hayina usiku. Ngawatsungo ufa wandru mabareni, wandru kwatsuangalia ipare, kwatsuangalia omwenje, kwatsuangalia mazofera, kwatsuangalia magari, tsa zinu. Hayina usiku. Hayina usiku ngawatsungo udjiridza ha madji. Hayina usiku ngawatsungo udjiridza ha madji wa Komori. Tsiwono endini ya twarabu iyo yakauremwa djana, ntsudjuwa ola ndopvi yakauipvitsa, ya Faridi ho bangwa, wanawashe wawe namna wakauzina apvo wa Komori, wallahi billahi, mswiba, mswiba. Uwo mswiba mdziro. Enamna owazade wawe, wenda wakaudjidjusa no djiwamba apvo. Vraiment, ça fait mal. Ba kaida de ntsi ya mndru. Ezi twabia zakaudjirisiwa yapvo, bo wa Komori. Dza ha madji la, mndru katsudjuwa hata ngwambodje. Apvo nge, baada naonesa etwalabu yahangu yapvo, nimtahadharisheni, yeje Mfarantsa we yaifanyao, na mwende, na mwende, pvatsina uridjibu na barongo ndzima itsoka yontsi. Mamadou, tu es en France. Maître Alarif, tu vas partout. Maliza, tu es là, tu es ici. Si, franchement, si on est vraiment sérieux, wallah, eka Azali wadjo djuwa enda harumwa voti. Il suffit que vous présentez toutes ces images. Il y a des vidéos. Ça aurait montré que, ah, franchement, c'est un criminel. C'est un voyou. C'est quelqu'un vraiment qui est détesté dans son pays. Et si vous restez à jouer ce petit jeu-là, non, non, non. Là, kayiri bahanani. Acte hama nda zinu, za kina haramu, za kishenzi namna inu. Ngamwonao uwe zindru yaremwa apvo. Ngamwonao acte hama nda zinu. Maliza, El Arifu, Maître Ashura, Bebe Mshinda, Mihidwari, mwamba ngamdailiyao bwana. Vous vous concentrez simplement sur des élections. Twabiya hama nda zinu kamtsushinda mwazikondane, mwazibe, hayina pvanu zabidi zibe. Halafu leo katsika udja udo ishiya washenzi wadamba, ngentso hunu banga umhara. Ezinu wadjomba hanyu no wababa hanyu walo hunu, ndopvi yadjusubita fanye twabiya hama nda zinu pvanu. Ndopvi yadjusubita fanye twabiya hama nda zinu pvanu. Sa iyo riba ya pare ya kamili harumwa entsi ya Farantsa. Ndopvi yadjosubuti yafanye kwa mali, kwa wadjo djo yende sele gari ya, yari wende siya, yari wori fea. Na mdabi, mdabi subuti afanye acte hama ndiyo. Mimi eka tsi bala gari mndru afanye namna ila, tsidjo mie usa mimi. Tsidjo mie usa ni. Eka mndru afanya bêtise hama nda ili. Mimi. Nge ngo la rikwende sawa la rifu pvala. Nge ngo fikiri o wandru wabalele gari ne madhwamana wanu. Komori wori parisa ngwadjo utsabu. Kwana utsabu. Apvo nyinyi pvanu bo baruani na mfanyize ngo wa Komori. Wandzao. Eka tsi ndizo, wallah. Ngamdjo udjitswa nyontsi piya, ndanyi, reze parti za hanyu, re mazefu hanyu, ngamdjo udjitswa, zeno ngodjo uzifanya pvanu. Wallah. Kambeze mwabaye zembi mwazifanya harumwa entsi iyo. Ratsanganyiha. Eka ngamandzo o ulemengu wa mstehini, mwatsuelewana randzi mwadjistehi mwakana shefu mdzima. Mwaelewana décision. O wandzo ritsende waeleze ze problème zahao, o wandzo rende waeleze ze ndrongo zahao. Rangaliya, o walo ne zindji, wandru watawakali Mwenyezi Mungu wadunga. Karitsuhenda ba Azali kadjaridjibu. Karitsuhenda ba kapvatsi sécurité. Karitsuhenda ba karitsina ze moyens. Vous avez raison. Wanu, ngarendao ba, pvala efayi, ndapvo ratsuka rafanya djau, ndapvo ratsuka rafanya djau, ndapvo raka djau, ndapvo raka ufikiri djau. Nge apvo apvase solution hindri. Esi ritsuhenda, wanu wamba ngwaendao, wanu wamba kwatsuhenda. Enyi mwendao, e garantie hindri, montsi mbili ndraru nne. Azali kadjadjibu, ifasiri apvo hanu niye yatsimbe nayi, hamba ngudjo mfungani, eka mwendo dayi. Apvo eka kamdjadjipanga ngamwendao, apvo nyi matswi, apvo nyi malaba. Eka mdjipanga ngamwendao, wa ala barakatillah. Karitsuhenda, nge pvo ritsuhenda. Ena mweleze ze raison. Karitsuhenda sha ngarifanyao montsi mbili ndraru nne. Basi mimi ngam propose. Eka karitsuhenda, ngasina ndrongo ndraru tsasini. Malheureusement kamdjala mharatu wa mapesa, kamdjashinda mwasise ze parti za hanyu. Kamdjadjuwa renda harumwa ntsi zindrwadji. Kamdjapara o ulemengu mwawaonesa ukana pvanu ngapvo voti, na izo kazina udjuwa uresiwa. Eka mziresi apvo ngammenyao, entsi yahatru nyi maadui. Na msubuti mwandziye barua mandizo. Sha pvo ngamtsuka ndapvo ni pvafanya ma lettre d'amour. J'ai l'honneur de m'adresser auprès de vous, solliciter que vous nous facilitez la communauté internationale pour contrôler les élections qui seront... Amato ma fanye cinéma madi. Non. Vous êtes tous au courant de ce qui s'est passé dans notre pays. Des massacres, des assassinats, des tortures, des vols, des détournements, tout. Ce putschiste a fait le record des coups d'État. En 99, en 2001, 2000, je sais pas si c'est aussi là. 2016, 2010, 21. Cinq coups d'État. Donc là, vous voulez qu'on participe à des élections comme ça ? Ngedjuha bo baruani, mwende mwaonese eza lazimu. Sha mndru atsambe karitsuhenda, ridaze rilale rido angaliyana. Apvo ngamdru weje yaha. Parce que, yapvo wakati iyo, nambuliye ke ngapvo malaba na washenzi, wandzo wende walatse mapesa hawo wende. Sha eka wo wandru walo na akili ngwadjo udjuwa pvawe mahala wadjo mparisa. Enga wadjo mparisa dje. Eka risa ruono ukana le jeshi ndizo ngwaendao, apvo ngarifao piya usiku uyo. Karina ulinda ukana hata pvo djioni, kampanyi ariende yarenge, yado sekuliye maindini makoshi, namba naye namziye, namziye, riziya midji miraru, e midji mfukare ze voti zireo. Apvo ngwadjo nambe Azali hundru. Udjo kandza enda apvo uwo djina fikira wo mdru wa mdroni. Eka kadjadjipanga. Zo ndizo nakandza nidjeni mwambiyeni pvanu ya ukana. O wamba ngwaendao, mtsike pvanu nyi washenzi mwapvulwa. Mdje mwende mwanyame, Azali yampashiyeni yapvire yende. Neke pvanu ngamdjipangao, nyi mwamba kamtsuhenda. Mndru yatsambe katsuhenda, ike ngondo yadazi yalale bapvo. Apvo mndru abuliya Azali, mndru atsuamba karitsuenda arendera mnike izo yandzao. Non, non, kutsu mnika izo yandzao. Eka kutsuenda harumwa voti, apvo nge bidiyo mndru afanye hazi. Nge bidiyo mndru afanye za lazimu. Ba, eka banderole rizandziha. Zinu piya ngamwambiyoni uka zinu rizifanya. Ramafoto reze banderole, zinu piya mi nde naka uzifanya. Rifanya banderole, randziha barua, rifanya discours, rifanya ndrongoo zindji. Hata omsizoni, ridjihundru. Ngarilapvizao, nana uwa rimparisa ridjo muua, siyo handjume. Ritowa mali, rilatsa nvu, rilatsa wakati. Tsi bala gari tsifanya zile rasita. Hwenda arendera tsahe madéputé wa Union Européenne Strasbourg, yapvo. Harumwa wakati wakadza hala mvua, damine mwana mafarahano Mwali. Na Nurdine Mbaye. Kapvatsi mahala wa paro para mndru pvanu rende na zimenya, mi tso baleze mbiyo tsende, reka wa Juwa, reka wa UPDC, reka wa Huri, haina mndru yaripara pvanu, reka wa ndopvi, wa Ridja na wao piya. Sha ndo utungu, apvo nge tsikandza nimoneseni pvanu, yaukana pvanu karitsutseha, pvanu ngapvo roho zatolwa, ngapvo zandzo zitolwa, ngapvo wandru wa torture wao, ngapvo wananyanyu wafungwa, ele voyou linu kalitsina droit la ubaki pvanu tsena. Nambiye e madirecteur. Enge Komori yinu, wa Komori waisangwa ona akili. Enge trésor public inu ngiyo na wandru walo na akili, trésor public ya Komori. Ngwadjuwa ze tabu zilo Komori, kwadjadjo kubali Azali yadolipvwa 34 000 euros par mois. Eli ndapvo lifanyao ndrongoo hindri. Ndapvo lirendao dje. Tsa ilo djana lende lindji e majuif ma Israéliens laliso lapvisa. Enge Komori wandru walo na akili, wadjuwa izo wandzao ushababi, haswa. Kwadjadjo daza. Kwadjadjo daza. Haina usiku wadwenda o recevoir. Junaidi yenda otsindze ze mbuzi wo hila, mndru pvoko, hanikwa directeur. Eba nuka urenga directeur urende. Efasira apvo ngandzo ugérer le shirika ndo. Eba na Azali kweli, katsina directeur mwendza akili, yeka na directeur mwendza mba fikira, yeka na directeur yasoma, sha yitso tsaha wedzi piya. Ola diwani wedzi, yo hydrocarbures wedzi, wao ntsi piya wedzi. Katsina mbapvi hanu yalona raisi. Aya, afwan, yalona twamana. Ulona mba ubinadamu, ulona mba irumbi, uhisi mba ndrongoo ya kibinadamu. Sho wandru wahe piya makuloshari, wedzi na ulambuzi na uzina basi. Yo nde objectif yahao. Woyi docteur Motro, docteur Mwitsandra. Ze mbili za Itsandra ye mwananyasi woyi. O usiku yakautimizi, lo usiku pvangu nakautimizi université. Batsi shiye mbuzi ya la bwidzi la mtsudje lila. Woyi nde fundi wangu pvoko, woyi nde exemplaire wahangu mhuu, yo para docteur Mahmoud Chaban. Woyi ndo la yamba ukana, إذا بلغ الظلم مداه, eke dhuluma isa idépasse ze limite. وتنسى الظالم الإله. E udhulumu hadiwaza ukaya pvanu ngapvo Mnyezi Mungu. ولم يكن للمظلوم سوى الإله. E udhulumiwa katsina mndru eka tsi Mnyezi Mungu. والحرب على دين الإله, ne e iwanu ili wao, wandru wawaniao, wamenye izo usilamu wadjanizo. فساعتها يتدخل الإله. Wakati iyo Mnyezi Mungu yo intervenir. Mnyezi Mungu ngudjo djuwa uripuliya malaika wadje warangamize le djishenzi linu. Sha, e opposition kamtsanganyiha. E bwana woyi bo watukufu, hafungwa, hatorturewa ni journaliste hata basi. Ngamwonao le foto ilo, hambiye journaliste ukana, unipara udja ngotsona bandra bo pvanu, ngoparo wandru wonilapviza ufanya makre pvanu. Hewe, ngamdjomana nawe, yo paro wa el, e journaliste u. Hamba hewe, hewe, ngonendo nayi, mi ngamwanilio Mnyezi Mungu, wallahi l'adhim, hata roha tsozi. Basi, e mwanadamu wadja haremwa ne corona, o wandru wakayi wapvono piya. E mwanadamu wasufre hata, ho mwisizoni wandru wale mwanaye wamba na mumwe yafa. Mnyezi Mungu atso venger, rantso madoni. Uwo ndo uwaniliwe mwananya woyi. Erdogan hamba ukana ndjashinda na sauver woyi, ndjashinda na sauver kadha, ndjashinda na sauver wanu. Ntsuhandza pvaula wa mndru yafe tsena ni Azali. Ngamwandzo eka ngapvo udjuka ufa Azali daena, washenzi wamsaidiao, orahitsu wananyasi. Haina mndru yaona eza hundro wananyasi wa Komori. Eni mwambieni ndrongo. 2016 hata Azali yadjovotiwa, tsamba pvanu uredjei, mi ndjaparo mwona. Haka Porto Maio. Haka utsaha yaonane ne ma élus wa Farantsa. E mwanadamu ulo dingoni mwe le foto linu yo parwa Smaila. O izuki wangu, ayo. Djoke nike mwanashe wangu mwikoni, wande ma élus. Wafarantsa pia wadja wakawonana na Azali, hata yadjoredjei. Basi, pour la première fois, nimwonesa ono. Tsendo le teli iyo, 2016. Tadjovotiwa pvala, zizoni hapviri udja ondzo. Ba itsende tsimwambiya pvanu ya ukana. Bwaza, uredjei harumwa yezi ngamwambo ya Sheikh Sharawi. Eka ngodjo kauka mwafakane ntsi Mngu na uwentsi yapvo, uwaune wa Komori. Ba wamba wahuredjeza bahari hwende hufikiri. Eka ngodjo kaudja uke ajali mwe Komori Mnyezi Mngu ngodjo hutowa. Basi wana mwambe namna ila ngutseho, pvala ndja kaudjo kainde ndo ushenzi wahe. Komi ndja paro mwona, tsa linu, namlione. Tsimwambiya ukana karadhini hwambiya ndrongo kadha bo Azali ya. Hada za haishiya, apvanu mhono mndru au, le shambwani, ntsudjoke pvanu wakaufikiri uka iyo nde ze twabiya za, ngamumwonao. Ngamumwonao. Andona mwambe iyo djana, nde onana naye pvala faringi Azali. Amwingi apvo tsikandza nimwambiyeni, bo wa Komori. Wadungu wamba pvanu ngaritezao, nyi wandru mwamba nyi ma opposants. Namdje mfanye bilan hanyu, ba mi ngamdjofanya hangu eka ngamwandzao. Tsimwambiya nuko usiku unu tsire mwabwe. Tsire mwa matraki, afwan. Usiku unu tsitwa gazi ngamwono wana matso ngao hama mna panganyila au mna shinuwa yapvo. Yo gazi namwangaliye. Yo gazi naolelewayo yapvo na matraki. Ngamwonao usiku unu. Usiku ula wahe conférence. Nyi wandru mwakaudja harumwa e manif, inde le rabidi mrudi mdjuhe apvasa rifanye marche nkuu. Riwonese ulemengu wonu ka, e wanu nda wapvi tsena, ba nde Farantsa ihundrwa. Kamdja mwastehi e miadi mwairenga. Ba apvasa nde yakaulazimu mwonehe. Mafoto hama nda yanu. E mdzadze wo itswe yaremwa ne le jeshi ne zembwa za Azali izo. Zinu ngamzibuliya mdje mdru hama ngamwano bwana. Twabiya hama nda zinu. Twabiya hama nda zinu. Ngamwona woyi. Woyi. Inde kado ya mwiso naonana nda mi na marehemu Mutwi. Woyi Mutwi. Tsikantsi nda mi naye harumwa e rabu ya zuki wangu, Docteur Mohamed Nassor Nali Nassor. Ngamwonao. Woyi Mutwi. Wa Komori. Woyi wadani, woyenda yangamiziwa ni Azali ya mvundza vundza. Eze ndrongo zinu, nyontsi piya mziono, inde wakati wadani yende yakaurengwa yende yarohorwa yatolwe mbapvi za nguo, wo badjanani. Halafu eze ndrongo zinu mziono nyontsi piya, ngamwona omsizoni, omhono wa wadani namna warendwa. Tsoyi. Aranganyiwa, aranganyiwa, namwone. Oyi wadani bo wa Komori. Mnyezi Mungu namhifadhwi yambarikishe, ba owa Komori ngwamba ye mongoni mwa wandru wa kweli. Tsuwo arendwa ire wamba indru tsona mana. Zinu ndizo natrende nazifanya, wadungu wamba pvanu fahari problème yaho ulapviza, wenda mile na kawantsi ya zende ni zinu, unu Trocadéro. La mort de Hamada Gazo n'a pas de prix. Sha Azali continue, nge apvanga mwandzoni dazi ntsodo amba la mort de Hamada Gazo, la mort de Hamada Gazo. Amdjo amba we mshenzi, we mna haramu. Nana emahala waliyo, ngaridjo waroshe. Emahala waliyo ngaridjo waroshe. Amge tsikandza nitimizi, nimwambiyeni ya ukana, eka nyi ma opposants, nyi wandru nyinyi. Azali yamboha ni ze voti. Yatsumwa zani wanadamu. Eka nganyina hamu ne ntsi yahatru, basi ikaubidi rimwoneni lelo. Namdjuhe mbaliye emafoto ya wananyanyi waulwa wahafa, no wafungwa, no watorturewa, no widzi. Ne misafara ya Azali, mwende mwazonese. Mwende mwazonese, ba ngamwonao, ena mna radjitowa fidiya pvanu. Unu Farantsa, inu mndru atsodjone hamdjufumu. Sha inu riswali ripare le shahada, tsamba leo, leo, ngamfo lelo, ngwafao leo. Rende riholele gazi iyo rangamiziwa yapvo, Komori. Rende riholele we gazi iyo rangamiziwa yapvo. Apvo nge, namkera dhikwezi. Mhozwano wa Komori. Wa Komori ngwatambihao. Wa Komori ngwatambihao. Ike e opposition kamili. E mwanadamu woyi, wo waili, o wanazidjana wanu waili. Wamtsudjena wado warambuwa. Aminiso ye fuda yena Azali, o waili warotse ntsi inu basi, wao ndo matajiri walo harumwa entsi ya Komori. We irandzi ya djozo ala tsola ba ministre des Affaires étrangères hata basi ntsi ya hirora. Atsolenda hiba edja nyisa daina ele tshwilini. Tsuwa basa tawa, aringo de atre amani Sudani. Kapvatsi mahala henda pvwatsu sadzaha. Dawala dungu amba ike wandja pvahanu pvwatsu sadzaha. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها. Wandru wadja do amba asomo. Ntsi nda ipvi djoka wenda usoni na matsu hama nda wandru harumwa ntsi yangami. Ndo amanduwo. Ezi twabiya nda zipvi zinu. Ezi twabiya nda zipvi zinu. Nge, ngamtimizi nimweneseni. Amara ya saya, uka pvanu kapvutsu pvuha. No wandru wadungu amba kana ika mdja, ika mdja mwafanya shao. Tsimwambia nuke ezi ya Azali ngyo hama nde le gari linu. Kapvatsi mndru ulo na akili udjo shinda yambe le gari linu ye mahala lendao. Inde namna Azali yaliyo. Inde ezi ya Azali no wandru wadunga Azali. Nde namna yinu. Apvo, namke apvo mndru amba djau karendao karitsuhenda, sha mndru yake kafikiri. E amba karitsuhenda, yafikiri, izo yabidi rifanye. Parce que e udjo amba karitsuhenda. Sha ritsoda ze namna yinu basi apvo ilo daba. E udjo amba ngarendao, watsina garantie. Apvo ilo daba tsena. Apvo ilo daba tsena. Namwangalie pvanu, namna nadungi ya Fakri. Vous allez payer le prix le plus cher. Le pouvoir n'est pas éternel. Vous allez rigoler. Mara zine éclairage mwone. Ya uka pvanu, ngapvo wandru wadjitowa zero za ufidiya. Eke udja wishiya amba iza Mama Daladou, sayo, namwangalie. Ngamwonao, owanama piya wazilwa mideni ya dungi ya Fakri yapvo. Sayo. Tsole Fakri hule, woyi Fakri woyi. Ola ulo bavuni hule. Tsimdungu tsamba ukana, bo, ima bo Fakri. Attends. Paraît-il que c'est toi qui as tué mon frère Moutui, après avoir tué mon petit frère Amada Gazon. Tsimdungu ngodo hula ne zuma zila ne le jeshi, she zadjiro mwisizoni. Mwone zadjiro mwisizoni. Ngamwone zindru wazingara. Normalement, c'est, ngamwona ukana Fakiri mdadabi, oya kako mwana dovere towe zibwi. Ukana de mwale che ishi. Ba ya jaga pvanu akobwana ne jo garini. Akapora le jeshi le jeshi limkufe. Ngapvo rike anzar mabenu kana, nyarundo masiwani. Karisi wahara. Wabakana wanaume, ngwatsuka yo baziseni. Shawa cha Farantsa, kwana force kutu wari bazize. Wandja ndani wadjibaziza. Wandja ndani wadjibaziza. Non, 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 je filme, non, non. Je filme, mon ami. Je filme, c'est bon. Bon, je suis le droit pour, oui, mais il va, non, non, je suis le droit pour filmer, non. Je suis le droit pour filmer, là. Mais jusqu'à quand ? Hein ? Je reste là jusqu'à quand ? Non, non, mais moi, je suis pas peur, moi. Moi, je suis pas peur, moi. Si vous frappez, vous me frappez. Mais moi, je dis que, non, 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 non. Hein ? Je dis que moi, je suis pas peur. Je dis, il y en a beaucoup de dictateurs au bled. Après, les polices, ils sont barrés comme ça. Yo 2019. O, e mala bari ngo djawana mbange ika djau, nge djau, djau, djau. Yo 2019. Inu juzi. Inu nyumeni pvanu, inu, inu tsi. Ngamwona. Inu nyumeni pvanu inu. Wo ndami, woyi Hadji Mbaye, woyi Roger, wola Medali Kari, woyi Bakari, woyi yakodja pvanu apvasa woyi. Wende mwana mabarufu. Apvo ribaye pare, e magari risa rizie circulation yapvo, kapvatsi katsu bouger. Ngamwona? Ngamu imagine o mndru mbatsi ya, adjo ripvonde sa pvo rife ya. Paka warambiya e mahala Azali yaliyo na nado. Apvo nge nyi ma opposants, namke apvo mdo tsabuha. Ndo amba ngarendao karitsuhenda. Ngarendao karitsuhenda, sha mke kamdjangaje. Mwaonesa izo wa Komori wadjo zandza. Masikini yao wa Komori. Mwafanya irumbi. Ah, inu rikubali kartasi inu, inu karidja ikubali, inu ibidi itola, inu kaidja bidi itola. Mkentsi yapvo, mdo tsabuhe namna iyo. Ne ntsi yorora. Ne ntsi yangamia. Zo tsi